Zapomnij o pigułkach, zapomnij o kosztownych operacjach plastycznych i innych niepraktycznych rozwiązaniach. Dzięki Extreme Bra zyskasz wysoko osadzony, jędrny, ponętny biust, powiększony o 2 rozmiary. Wszystko to w ciągu kilku sekund. Wystarczy założyć Extreme Bra poniżej biustu i już. Spójrzcie na ten efekt. Extreme Bra jest uniwersalnej wielkości i można go używać razem z normalnym stanikiem lub bez stanika. Jakkolwiek go zastosujesz, będziesz mogła nosić głębokie dekolty i zyskasz piękną postawę. Zawsze miałam problemy z pochylonymi, zgarbionymi plecami. Ten system jest rewelacyjny. Zmusza mnie do zachowania wyprostowanej postawy, nie sprawia bólu, jest łatwy do założenia i zdjęcia. Za mniejszą kwotę niż zapłaciłabyś za normalny stanik, możesz dziś kupić rewelacyjny system Extreme Bra. A najlepsze jest to, że jeśli zamówisz Extreme Bra w ciągu najbliższych kilku minut, otrzymasz drugi w komplecie. 2 systemy Extreme Bra w cenie jednego w naszej specjalnej ofercie telewizyjnej. Zadzwoń teraz lub złóż zamówienie na naszej stronie internetowej, a otrzymasz ten rewolucyjny system, który zmieni twoje piersi w ciągu kilku sekund, sprawiając, że będą większe, bardziej jędrne i ponętne. In seconds.